Адам. А. Вай, веший гӀалгӀай бац, гӀалгӀай. А. Дала сий дойла церан. Шеко яц. Вайна хаа деза ши хӀума ду-кх. Дуьххьара и гӀазкхи вайн чубогӀучу хенахь, шен бусалба вежаршна мунепикъ нах тӀекховдийтар бац ша аьлла, дуьхьал ваьлла хилла-кх церан дас, министр здравоохранения, Дала сий дойла цунна. Нохчийчу тӀом хьакхачале, уже первый нохчийн тӀом дӀаболуш шахид хилларг гӀалгӀа ву-кх. Ойла яц хӀуманна. Шен бахамца шен Ӏад Ӏийча ваьлла волу. Дуьхьал ваьлла, шен бусалба вежаршна. Дуьххьара тӀом болуш хенахь, и керста нах шен бусалба вежарий болчу вогӀуьйтур бац ша аьлла. Дуьхьал ваьлла. Министр здравоохранения простой даг вац, кхетий хьо? Дуьхьал ваьлла. Дап аьлла, дуй цара дуьхьал вайна, дӀакхелхина Дала гӀазот. Нохчийчу хьакхаьчна ца хилла-кх гӀазкхи. А дуьххьара чеченский тӀам тӀехь шахид хилларг гӀалгӀа ву-кх. Чеченский тӀам тӀехь шахид хилларг дуьххьара. ШолгӀа къонах ву Аушев. Нохчийчу ОМОН ягӀийта аьлча дац, ОМОН ягӀийта. Ингушский ОМОН ягӀийта аьлча, брат против брата не воюет аьлла дуй. Шен пост президента йитайтина. Ойла е, дуьххьарниг министр здравоохранения ву, шолгӀаниг президент ву. И ший дарж дӀа а делла, цхьаъ шахид хилла, важа дарж дӀа а дитина дӀавахна. ТӀаккха и, эцу къоман сий муха дийр дац, и ши къонах цу къоман волуш дац. Дала сий дойла шу, вежарий. Амин. Хазаллехь со Дала кхуллуш, ненан кийрахь нохчо аьлла, цӀе тиллина нохчо воза. Кхин вала декъал хилар, хьайн дай мехкан сийларам бан, бохуш нанас дайгиг хьоькхуш, мастуш.